Oke guys, di sini ada mesin rumput. Masalahnya ketika langsam kipasnya tak mutar begitu. Setelah saya buka bagian ininya guys, di sini ada kampas otomatisnya. Ternyata di sini pecah atau copot ini kampasnya nih. Nah ini penyebabnya dari pecahnya atau copotnya kampas otomatisnya atau kampas gada kalau disebut dari motor ya, atau kampas otomatisnya. Jadi tinggal diganti saja. Jadi begini masalahnya dari kampas yang copot sehingga ketika langsam kipas tetap berputar. Oke, jadi tinggal diganti ini guys.